Imfundo sisitshixo sazo zonke iingcango. Ayikhethe bani ngomdala nomncinci uhlale enxanelwe imfundo. Isikolo ngumlambo omkhulu ohlala umpompoza ulwazi. Ootitshala bayalunikela. Nabalo onxanelweyo uthi aye kusela. Ingqondo izale mpu abe ngumntu ebantwini. Umntu ngamnye uzimela ngenqayi elangeni. Akukho nkwali iphandeleyo esikolweni. Ixoxo nexoxo lezidumela ukuya encwadini. Akukho namnye ofuna ukutshona emhadini. Xa ungafundanga kuyafana noba usesihogweni. Uhlala nje ube ngungantweni, uhlale ezirhoxweni ube ngutshwaleni, ekugqibeleni uyebhekeza ezivenkileni. Xa ungafundi wena ngabe uthembele ngantoni na? Xa uzoba ngumahlaleli ulindele ingomso lakho liza kuba njani na? Mzontsundu masikhumbuleni, akusesifo kaloku le nto ayesuleli. Xa ungafundi wena ngabe uthembele ngantoni na? Xa uzoba ngumahlaleli ulindele ingomso lakho liza kuba njani na? Mzontsundu masikhumbuleni, akusesifo ingculaza kaloku le nto ayesuleli.